recording. ¿Cómo se llama? Cancún TV. Bye. ¡Dale, Oliver, dale! Ahí la presión es real, todo que real. Le pega recio. Dale, dale.
Eso, Santi. ¡Empiece! ¡Ahora más tú! Bruno! Bruno! ¡Mano! Está cayendo Vamos a terminar, vamos a favor. Bruno, échale ganas, papá, vamos. Échale ganas, Bruno, ahí. Israel, provoca el error, papi. Vamos, Provoca el Bruno. error, papá. Bruno. Eso, papi, eso, papi. Vamos, Santi, vamos, Santi. Échale ganas, Bruno. Vamos. Llégale, vamos.
baja poquito. Eso, Mati, eso, Mati. Baja, Bruno, baja. ¡Ve, Bruno, Bruno! ¡Ve, Israel, ve, Israel! ¡Ve, Bruno! ¡Ve, Israel, ve, Israel, ve! Bruno, llega, Bruno. Ve, Bruno. Bruno. ¡Eso, portero! ¿Cómo jugaremos? ¡Duro! ¡Duro! ¡Duro, equipo! ¡Duro! ¡Pescado, Luna, siga! Matthew, acompaña, acompaña. Ahí quédate. Matías, agarra uno. Agarra uno. Presiona ahí. Provoca el error ahí. Además de guapos juegan bien. Además de guapos juegan bien. Además de guapos juegan bien. ¡Vete!
¡Esa es tuya, Santi! ¡Esa es tuya! La perdiste, recupérala. Vamos, ahorita sale. Cabeza, Mateo, la cabeza, la cabeza. Ahí está Tarzán. ¡Háblense, Matthew! ¡Van juntos! ¡Dale, Lizán! ¡Dale, Lizán!
Cabeza. ¡Acompaña, acompaña! ¡Recórtalo, Mati! ¡Recórtalo! De Israel. Pásese adelante, El Nunga, que sí se la puedo mandar libre al Mati. La van a hacer perra, va a ser. Ya van a ver que la están acomodando bien.
atrás. Es más de atrás, es más. ¡Árbitro! Acércate, flaco, acércate. Pasito, pasito. Le pega. ¡Vamos, Isma! ¡Vamos! Agarra viada, agarra viada, agarra viada. ¡Va por la pelota! Esto está aquí. Ya viene Barrón. Va. Eso. Eso, Mateo. ¡Nos falta! ¡Acérquense, niños! Vete, Isaac. Vamos, Mateo. ¿Todo bien, chavos? Valen 25 y 50. ¡Vamos, dale! ¡Vamos, No, usted lo agarra y se te lo agarra 15.
Dame la... ¿Cuánto llevas? ¿Juegan que los 25? ¡Venga, capiten, capiten! Eso que no le pegó el mal, ¡Levántala!
Más larga, tanto amigo. Vamos, Isaac, vamos, Isaac. Tranquilo, Tarzán, vamos, Tarzán, tranquilo. Muy bien, muy bien. Va larga, Mateo, vivo, va larga. El encargado de la bola. Bien, otra vez. ¡Vamos! ¡Primero está la mano, profe! ¡Vamos, Terremoto, vamos! ¡Dale más, está sin marca! ¡Vamos! ¡Dídele, Mateo! ¡Vamos, dale! ¡Árbitro! ¡Ey, árbitro, ponte a ver! ¡Ponte a ver, por favor! Mateo. Vale, agarra que... ¡Dale, Mateo! ¡Dale, Mateo! ¡Vamos, Terremoto!
Dale, Mateo, dale. Israel, búscala, búscala. Acércate, acércate. Israel, peleala, machín. ¡Arriba, Matu! ¡Acércate! ¡Arriba, Matu! ¡Ahí está, ya! Por favor, ¡Vamos, Santi, vamos, Santi! a gol, Santi, a gol. Israel, el rebote, el rebote. Ahí, ahí. ¡Fuera de lugar! ¡Fuera de lugar! Va a rebotar, Mateo. Ahí va Israel, ¡Ay, puta madre! Israel, ahí va a caer, ahí va a caer. El Mati lo calentó, ¿no? Mati, mire, Santi. ¡Larga! ¡Alison! ¡Vamos con el brinco! ¡Atrás, Mateo! ¿No le pegó? Yo miré que le ¿No le pegó? Yo miré que le dio un toquecito, pero no sé. ¡No, no, no!